El conjunto de todas las propuestas que hemos venido realizando, así como toda nuestra actividad política a lo largo de todos estos años, tienen un objetivo claro, que es garantizar todos los derechos a todas las personas. Para ello, y es algo que hemos constatado con cada iniciativa y con cada una de nuestras propuestas, es necesario impulsar todas las herramientas para el autogobierno y una mayor soberanía de Navarra. Y en este sentido planteamos una serie de pasos concretos. En primer lugar, impulsar el autogobierno en todos los ámbitos, desde el reconocimiento y el respeto a la voluntad de la ciudadanía navarra y su capacidad para decidir en términos políticos, económicos y sociales el modelo y las medidas que más le convienen para su futuro. También defender a Navarra como sujeto político, su autogobierno, la capacidad de decisión de Navarra y de su ciudadanía, y como nuestras mejores herramientas para diseñar, desarrollar y aplicar políticas concretas que busquen solucionar los problemas reales de las navarras y los navarros. Elaborar un calendario a acordar con el Estado para finalizar el proceso de transferencia de todas aquellas competencias que siguen pendientes. En cuanto al convenio económico, hay que reformular algunos de sus contenidos, tales como la recuperación de ámbitos de imposición indirecta, la unilateralidad que queda en manos del Estado a la hora de proceder a negociar las aportaciones quinquenales, los parámetros que se emplean para establecer el índice de imputación fijado en un 1,6, el tratamiento de imputación de la deuda pública del Estado a Navarra, y todo ello sin perjuicio de un reconocimiento de la soberanía fiscal plena. Defendemos la apertura de un proceso participativo para la modificación del mejoramiento y habilitar cauces para que la ciudadanía navarra pueda decidir su propio estatus político y también el marco de relaciones con el resto de territorios vascos y con el Estado español, sometiendo dicha reforma al refrendo de la ciudadanía navarra, un estatus que posibilite una relación de igual a igual con el Estado español.